وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. و خلق me پێنجانە ji bernameyê me وبشر المؤمنين، مزگیnan bide bawermendan yani ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani vajî وبشر المؤمنين ayetin ha pir caran di Qur'anê de Xwedê Teala va ayeta tekrar kirî. Di Beqera de di 123, di Tewbe de 112, di Yunus de 87 وبشر الذين آمنوا يونس آياتي الديان وبشر المخبتين سورة الحج 34. د سورة ندن جی پر سورة آن گوتیه. دیمگی خواده تعالی بجه یا محمد مزگینان بده مؤمنان. مزگینا هیرو لسر تشتکی دنه. او تشتیهانی انسان مسلمان دکه ده هندری جامی دا. پر تشت نعم ده جامی دا دکن ادخوازم هیروین مزمان خیر و ثواب باتشتان. مزگینام لو گلی و دارن جامیان خود تعالی پر خیر و ثواب دایی و لسر پر تشتنه وندکن تیدا. برای از ببیجم في حدیثه پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبی اگر کو خلق که زانه با چی خیر و ثواب هه د آزان دا و د نمیک و مرید که د صف یکی دا د جامی دا و دبی ویل هف نکرانا و رابونا بگو تانا وینا ام قرعه چیکن. اجار ناوی که درکت و اویا صف یکی دا بسکنه و اویا آزاره بکنه. ورقص کو خیر و ثواب مزنن د بانکرنی آزان دا و د نمی د صف یکی دا. حتى دبيجي پیغمبر عليه الصلاة والسلام ده حديث صحيح ده دبيجي إن الله وملائكته يصلون على الصفوف المتقدمة. يعني أو صفي هانا إيه كي أو ميجن إيه ديار مثلا، يعني ممكن أي سيان وقتی که جامی پر مزند به دبیجه خدا و ملائکت خوا صلواتان دکن لسر او کسی هانه ده صفی پیشی دا نمی دکن. چه معنا خدا تعالی صلواتان دکه لسر روانا؟ چه معنا ملائکت صلواتان دکه؟ نا خدا تعالی وقتی که یصلی علی عبده يعني معناه خدا تعالی گودی وی عافتك جیوی بلند که جنت دا. چه معنا ملائکت صلواتان دکه لسر او کسیان صفیه که دا نمی دکن؟ يعني وشغي ملائكة دعاء دكن دبين يا ربي قني بعاف بك يا ربي جيوي رن بك، لأنه لفظي الصلاة ده عربي ده معناه خا الدعاء. أصل كلمة الصلاة ده عربي ده يعني الدعاء، وكلمة الصلاة موجودة ده خنج الدين الإسلامي ده. حديث كدن ده العرباض بن سارية دبيجي بخمر عليه الصلاة والسلام استغفار ذكر، يعني تقول يا ربي قني يعاف بك جوا كسي أنا ده صفية كده نميدكن سه جارا دعا ذكر، سه جارا استغفار ذكر، و ده ایکو ده صفی ده دیان دا نمی ذکرن جوان را ده جارا استغفار ذكر، يعني ده جاران دقوت يا ربي قني وان عاف بك. ديماجي صفية كي خير وثواب خا بيترج صفي ده دیان و ده دیان جي خير خا بيترج اسسيان وهكذا. حركو صف پیشی دبن حرکو خیر و ثواب خا بیتر دبن. صحابة قرأ قرعة شيكرانا كو سبد صفية كده نمي بكرانا بينك حديثي باريكم مرة بوتية، يعني خير وثواب صفية كي بري مازنة. إجارة زود هاتن صحابي زود هاتن سبكو صفية كده نمي بكن. ده حديث كيدن بيخبر عليه الصلاة والسلام ده بيجي بلفظة كيدن إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول. حديث بري على الصفوف المتقدمة ده فردت بيه على الصف الأول، يعني خدا خير وثواب وندداج ويكسي كصفية كده نميدك وملائكات دعادك ويكسي هارك وتصفية كده نميدك. ده حديث ده قال صفية كده تاني ذكر. ده حديث كده ده هجارة. ده في حديث ده بيخمر عليه الصلاة والسلام ده بيجي إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف، يعني صفي هانا لسر هولي الراست، يعني كماري هر هولي الراستي إيمي ماري نمي بكي مری دی باشه حالی راست باشه و حالی چپ باشه ای مری بری گیان هر کیجان حالی و مری بری هر حالی راست حتی حالی راست تجد که وقتی که تجبو و چقدر بری هر حالی ای چپ دانه می بکه. و حدیثا درجه خو حسنه اخرجه ابو داود حدیث جامع الاصول ده ان شاء الله حدیث من بیش که دورنا قوینا حدیث ایکو از ده بشه. وقتی که یک دکوه جامی دبینه جه کی باشه ده حدیث دا بخمر عليه الصلاة والسلام إن الله تعالى وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف. أو كسي هون دكافي جامي ودبيني جيكي بوشة دنيف مسلمانات صفيدة جيكي بوشة دبي خدي تعالى يعني خير ما زند دي مران كمري هري وي صفي تجبكي تدي جيكي بوشة دي صفيدة. Me re sefeke din dest pê meke. Here wî cî tijî bike. Û dibê we men sedde furceten refe'ahu Allahu biha derece. Kî ku boşayiyeke sefê tijî bike Xwedê Teala dereceyê wî di cennetê de bilind bike. Binê ez darime camî li vir nimêkim li vir nimêkim ji min re bînê ev e. Lakin wextî ku ez boşiyake tijî kim Xwedê Teala dereceke min bilind dike. Binê re wextî ku va tiştana merî zanibe merî zêde miqayît dibe ku merî xêran zêde bike, derecatî xwe bilind bike. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dî men sedde furceten fi seffî yekî ku boşayiyeke di sefê de tijî bike ğufira lehu gunê wê af dibin. Wel hedîs îsnaduhu hesen. Yanî hedîsekî qewî ne. Îca binêre binê çiqas gunê me hene. Her tu dikî nimê bikî nimê bikî li ciyekî boş nimê bike. Dibînê mabênê misilmanan nimê dikin mabênê wan dûre hev nimê dikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê nêzike hev nimê bikin. Bira milê we li milê hev be. Misilmanê me em nizanim Nizanim ji to difikirin yanî. Yanî subhanallah lazim e mil li ser mil bê wextê ku merî nimê dike. Dibînî dûre hev de nimê dikin. Îca pêxember dibî men sedde furceten yanî lazim e boşayî sirf merî tiji bike. Di hedîsekî din de pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje men sedde furceten refe'ahu Allahu biha derece. Bîna hedîsê berê. Yanî kî ku boşayeke tiji bike Xwedê Teala derecekî wî di cennetê de bilind dike. Ve bena lehu beyten fil cenne jê re malekê lê dike di cennetê de. Allah Allah Allah. Vel hedîsu sahîhun li geyrihî fi Tabarani di kitabê Sahîh Tergîb ve Terhîb de. Yanî demekî ku min dî boşayiya heye di camiyekê di sefê de min çû nimê kir maleke min çêbû di cennetê de. Hel minel mumkin in malê min di cennetê de hebe Xwedê Teala min bişîne cehennemê? La yumkin. Mal da min sebe ku ez herim tê de rûnim. Biçe işte min dî ciyekî boş e min jî rabû tije kir. Yanî çi qasa qola ye? Min ê re hedîsekî din î tewrî xweşî qola ye. Dibêje îza qala el îmamu semi'a Allahu limen hamide tu nimê dikî li pê îmêm îmêm got semi'a Allahu limen hamide we ya me çi bêjine? Tabiî em dibêjin Allahumma rabbena we lek rabbena lekel hamd Allahumma rabbena we lekel hamd rabbena lekel hamd vana gişkî waridin. Dibê çi? Dibê fe in wafaqa qewluhu qewlel melaiketi ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Yani çi wafaqa qewluhu qewlel melaike? Yani bi cemaatê re bibêje. Yani di we wextê re bibêje. Ma em çi zanin ma kes nabîzê melaike çi wextê dibêje bi çi rengî dibêje. Lakin wextê ku îmêm got semi Allahu limen hamide wayê çiqas misilman li pê wî gişkî dibêjin Rabbena lekel hamd. Bi dilê xwe de dibêjin yanî yanî çi gişkî sewtekî dibêjin ku bi xwe xwe dibîzin. Rabbena lekel hamd. Çi de çi çi siwabî xwe Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi. Hele wa neme çi qasa xêr û siwab tê de heye. Va va şertê xwe ku li pê îmêm nimê bikî û îmam bê semî Allahu limen hamde û tu jî dura bibêjî Rabbena lekel hamd. Min êre em ne li pê îmêm nimê dikin û ne wafeqa qewluna qewlel melaîketî û wan û işte ji me re xêr û ne ne xêr bînê heve. Xwedê Teala êdî me şiyar bike. Hîro hîro em roke din nêziktirî tirbe bûn. Hîro lazim e emelê me ji êdihînî çêtir be. Leno pêxember di hedîsê de dibêje yanî gerek royê te ji ji dihînî te çêtir be ê ku her di royê xwe bînê hev bin ew ya mexbûn e yanî ne însanekî şanslî ye. Xwedê Teala min û we bike ez ji ew kesî hanê ku beşair û mizgînê pêxember aleyhî selatû weselam dibîze û emel dike pê. Ne şert e ez her mizgînekê bibîzim pê bikim, lakin nabe em mizgînan gişkî bibîzim dûra ez tiştekî jî nekim. Bînî ku ji min re bînê ev e, bînî ku Elmanî dibên egal. Na, lazim e ez illa ez jî ez jî li xwe bigirîm, li nefsê xwe bigirîm. Va cana ê min e, ez jî lazim e xelasiya vî canî bigerim ji ji arê cehenemê. Xwedê Teala min û we me şiyar bike. Xwedê Teala me bike ji ew kesî hanî ku ku gotin bihîstin û bi gotinê seh û qewîn emel kirin. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.